guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel dalam segmen Suara Orang Kampung. Alright, ini dia berita terkini yang baru saja berlaku sebentar tadi, sahabat-sahabat semua. Lawatan Presiden Jokowi ke negara kita Malaysia. Dan ini adalah satu perkara yang amat membanggakan dua negara ini, khususnya Malaysia dan juga Indonesia. Kerana ramai di luar sana beranggapan hubungan antara Malaysia dan Indonesia ini bukanlah satu hubungan biasa, tetapi ia adalah hubungan yang luar biasa. Itu dia, kerana kedua-dua pemimpin ini amat mengenali di antara satu sama lain dan juga menghormati di antara satu sama lain, dan mereka membayangkan hubungan ini adalah hubungan sebagai sahabat juga sebagai keluarga, sahabat-sahabat semua. Jadi sahabat semua, kita mau mendengar ya sidang media kenyataan daripada Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri Malaysia dan juga Presiden Jokowi atau lebih dikenali sebagai Pak Jokowi. Itu dia memang terbaik dan rakyat Malaysia sangat berbangga ya dengan perkara ini. Bayangkan 18 tahun satu perkara itu tidak pernah dapat diselesaikan, tetapi hari ini semuanya telah termeterai ya di dalam hubungan antara Malaysia dan juga Indonesia ini. Jadi tanpa membuang masa sahabat semua, saya ingin membawakan kita kenyataan daripada kedua-dua pemimpin ini. Rakan sahabat sejati Presiden Republik Indonesia Pak Jokowi. Di mana Perdana Menteri, Menteri-Menteri Indonesia dan Malaysia dan saudara yang saya muliakan. Saya tidak mau anggap ini sebagai lawatan kerja biasa ataupun hubungan dua hala biasa. Kerana saya anggap Presiden Jokowi dan rakan-rakan Indonesia, seperti yang saya ungkapkan tadi, sebagai sahabat sejati. Dan perundingan kita itu perundingan keluarga, sahabat. Ini terbukti, Bapak Presiden, bahawa dalam hubungan, sejarah hubungan dua hala dengan mana-mana negara di dunia dalam pengalaman kita, peningkatan kerjasama dan persefahaman dalam masa yang singkat dengan Indonesia ini luar biasa. Termaterainya beberapa memorandum persefahaman. Selain itu, bidang kerjasama antara Polis Diraja Malaysia dengan Polis Indonesia, Menteri Pertahanan Indonesia dan Menteri Pertahanan Malaysia, yang walaupun tidak tercatat dalam persefahaman, tetapi kerjasama dua hala itu sampai ke tahap yang sangat membanggakan dan akan memberi faedah dan manfaat bukan sahaja kepada pemerintah dan kerajaan, tapi kepada rakyat Malaysia dan Indonesia. Umpamanya kalau kita teliti beberapa perjanjian hari ini, dalam pertemuan saya di Bogor, saya pikir di Solo, Bapak Presiden dengan cara santai beritahu saya, Anwar, runding ini sudah puluhan tahun atasan, tak mampu diselesaikan. Jadi komitmen Presiden itu sangat jelas. Sebab itu pengarahan kita di sini dan sambut baik di sana. Terutama dengan dua di luar. Satu jalur keras, satu jalur sederhana. Itu sangat akrab dan memudahkan. Dan saya bangga dengan pimpinan kedua-dua hari ini, rakan-rakan lain. Kita dapat selesaikan satu isu yang telah kita gunding selama berpuluh tahun. Dan hari ini kita saksikan ada yang soal kecil yang akan kita putuskan mengikut instruksi Bapak Presiden Jun tahun depan. Kok saya pun diberi instruksi sekali gitu. Kemudian yang dari segi perdagangan dan pelaburan itu penting. Sebab itu kita berikan penumpuan yang lebih dalam memorandum persefahaman ini tentang pelaburan langsung asing, pelaburan di sempadan yang dipermudahkan.
beberapa keputusan itu dilaksanakan. Masuk soal pekerja DKI dan juga soal sempadan. Kerana cara kita mendukung ibu negara Indonesia di Kalimantan ialah untuk memperkukuh pembangunan di sempadan. Dan kembalinya saya dari Indonesia dalam belanjawan madani, kita peruntukkan 1 bilion ringgit untuk perkukuhkan beberapa badan kanun dan juga imigrasi, custom di sempadan, termasuk juga jalan, infrastruktur, prasarana asas. Ini setelah cara kita memberi dukungan dan sokongan kepada Indonesia dalam rangka membina ibu kota. Yang lain itu adalah pembatasan sempadan darat dan maritim, seperti kita dah beritahu tadi. Kerjasama ekonomi meningkat, tapi ada satu aspek yang Presiden Jokowi agak tekankan dengan begitu tegas. G7 dan beberapa forum antarabangsa lain. Untuk menjaga dan melihara kepentingan urusan dagang kita, pengeluaran kelapa sawit, bukan saja untuk syarikat-syarikat besar, tetapi juga untuk kebun-kebun kecil. Dan kita sambut dengan baik dan saya ucap tahniah kerana kedua-dua menteri dalam rapat Eropah telah pertama kalinya satu suara Indonesia-Malaysia menyuarakan pertahankan kepentingan kelapa sawit. Dan saya akui walaupun kita ambil inisiatif untuk ikhtiar ini, tetapi Pak yang memimpin isu ini dan mengambil satu sikap yang tegas forum antarabangsa, sehingga akan saya beritahu tadi Perdana Menteri Netherlands secara bergurau menyatakan saya Anwar terlibat dalam kartel baru. Saya mula tak dapat tangkap rupanya istilah kartel itu digunakan juga oleh Bapak Presiden dalam pertemuan G7 untuk pertahankan kepentingan ekonomi negara dan rakyat. Jadi yang lain-lain itu macam isu sempadan termasuk jerbu kerjasamanya, peningkatan soal kebudayaan, pendidikan, kegiatan dakwah yang sederhana, pemahaman Islam yang diamalkan di Indonesia yang boleh kita manfaatkan. Itu semua insya-Allah kita akan teruskan kerana ini memberi makna persahabatan dan kerjasama yang akrab. Jadi acara Presiden Jokowi hari ini itu luar biasa. Santai terus. Kita mau ke mana? Mau ke Coket, mau baru. Oh, saya kata ini presiden. Jadi kita persulitkan juga kita ini soal. Tapi itulah sosok Presiden Indonesia ini. Selain ke Istana Negara petang nanti dan Seri Perdana, pilihannya masih terus ke Medan Rakyat Arhain di Kuala Lumpur. Jadi sekali lagi saya ucap terima kasih bagi pihak Azizah dan keluarga, Bapak dan Ibu ini, dan saya harap ada Presiden atau sesudahnya Bapak tetap keluarga dan sahabat kami anggap biasa seperti mana Bapak anggap kami ada terosok di penjara atau keluar, itu masih sahabat sejati. Terima kasih, Pak. Terima kasih Yang Amat Berhormat Datuk Seri. Majlis seterusnya menjemput Tuan Yang Terutama Bapak Joko Widodo, Presiden Republik Indonesia. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakak saya, sahabat baik saya, Yang Mulia Datuk Seri Parikrama. Merupakan kehormatan bagi saya dan
delegasi kunjung Malaysia membalas kunjungan Ibrahim ke Indonesia pada bulan Januari yang lalu. Tadi sudah banyak disampaikan oleh Datuk Anwar. Yang pertama, saya menyambut baik penyelesaian negosiasi batas laut teritorial di Laut Sulawesi, di Selat Malaka bagian selatan, setelah 18 tahun proses negosiasi. 18 tahun. Bisa diselesaikan. Ini alhamdulillah. Dari Ibrahim yang bekerja bantu para menteri. Saya juga berharap negosiasi perbatasan lainnya, termasuk di darat, Batik, kemudian Sinapat selesai, juga bisa segera diselesaikan. Mumpung Perdana Menterinya masih Datuk Seri Anwar Ibrahim, dan di Indonesia Presidennya masih Jokowi. Saya juga menyambut baik penyelesaian MOU untuk Border Crossing Agreement, Border Trade Agreement, dan juga sertifikasi halal, dan juga kerjasama promosi investasi. Kemudian yang kedua, mengenai perlindungan pekerja migran Indonesia, saya sangat menghargai sekali komitmen Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk memperkuat perlindungan PMI Indonesia dan juga penegakan hukum yang adil bagi para pekerja Indonesia. Dan juga saya dan Pak Anwar sepakat untuk membentuk mekanisme khusus bilateral untuk menyelesaikan masalah-masalah pekerja migran Indonesia. Saya juga mendorong Community Learning Center di Semenanjung segera diwujudkan, dan juga WNI yang ada di depo imigrasi juga bisa segera dipulangkan, serta one channel system harus dioptimalkan. Yang ketiga, terkait dengan kolaborasi untuk melawan diskriminasi kelapa sawit dan juga komoditas lainnya. Saya sangat menghargai baru-baru ini dilakukan joint mission Indonesia-Malaysia ke Brussels, dan kolaborasi semacam ini harus terus diperkuat. Jangan sampai komoditas yang dihasilkan oleh Malaysia, oleh Indonesia, didiskriminasi di negara lain. Saya rasa itu yang ingin saya sampaikan. Terima kasih sekali lagi atas keramah tamahan dan penyambutan dari Yang Mulia Datuk Seri Anwar Ibrahim kepada kami dan delegasi. Terima kasih, Pak Anwar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu dia sahabat-sahabat semua, ya satu hubungan, ini satu hubungan yang memang padu sekali ya di antara Datuk Seri Anwar Ibrahim dan juga Presiden Pak Jokowi. Kita boleh melihat bagaimana keakraban persahabatan mereka itu begitu kuat sekali, sehingga ya perbincangan yang mengambil masa 18 tahun sebelum itu tidak dapat diselesaikan, hari ini dapat diselesaikan segera bersama dengan Pak Presiden Pak Jokowi, ya Presiden Indonesia, dan juga Perdana Menteri kita yang ke-10 Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ini adalah satu perkara yang sangat membanggakan kita, sahabat-sahabat semua. Datuk Seri Anwar Ibrahim dapat menyelesaikan kemelut ini, diselesaikan bersama dalam perbincangan bersama dengan negara Indonesia. Jadi sekali lagi sahabat semua, itu setakat ini saja apa yang saya ingin sampaikan, dan sekiranya sahabat-sahabat semua ingin memberikan sebarang komen, Anda boleh berikan komen dalam ruangan komen, tapi ingat komen dengan cara berhemah, jangan menjadi seperti Walan Walauntit, lebay-lebay, geng sapu bersih, dan juga GTA, geng takut Anwar.
apabila memberikan komen penuh dengan hasutan, kebencian dan juga fitnah melampau. Alright, sampai di sini saja. Izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa, peribahasa mengatakan tapapun kangkap, 2 tahun keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dadah, tanya selera. Sekian saja daripada Alright Dapat Channel. Saya kita berjumpa lagi di dalam info dan update yang seterusnya. Sekian. Bye-bye.